Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ tokoh agama sareng tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja malem samangkèn. Secara khusus, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Al-Misbah, Kiai Ali Dhafir sareng Kiai Abdul Barri. Sè molja Kiai Abu Hamid, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghi Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sumenep sè samangkèn diwakili oleh pengawas pendidikan. Sè abdhina jhughân molja'aghi kepala dhisa atau yang mewakili beserta staf-staf èpon, sadhâjâ dewan guru dhâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan, mulai dhâri tingkat sè palèng mabâ maupun sè palèng tèngghi sè bâdâ nèng è dhâlem ka'dinto tanpa terkecuali. Ngèrèng partama-tama abdhina sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah. Kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Attas sadhâjâna nè'mat sè èparèngaghi dâ' abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Kong-langkong malem samangkèn kita sebagai wali santrè, kita sebagai wali murid, bisa hadir è dhâlem parlona na' poto, èngghi ka'dinto sè èkemmas sareng acara haflatul imtihan, haflatul ikhtibar. Ka'dinto sèttong paparèng rajâ sè parlo èsokkorè. Karna samangkèn ka'dinto para rabu, dhâri sakèng bânnya'an kasibukan, bisa kèng karna sibuk ongghu otabâ kèng karna bu'-masibu'. Èolangana polè, bisa kèng karna sibuk ongghu otabâ kèng bu'-masibu'. Bânnya' orèng seppona morèd sampè' ta' èjhâb ka acarana pottrana dhibi'. Padahal kènto parlona pottrana dhibi'. Bâdâ tadâ'? Sakalangkong. Kènto kenyataan di lapangan. Kecuali pajhât bâdâ udzur Sè ka'dimma rèng towana ngurus ommat di luar ka'dinto. Conto, bâdâ pajhât dhâddhi rèng seppona orèng. Dhâddhi rèng towa ka'dinto, rèng towana bânnè dhâddhi rèng seppona ana'na dhibi', tapè jhughân rèng seppona orèng. Èkaèrè mènabi bâdâ parlona masyarakat. Karena kepentingan masyarakat ka'dinto luar biasa. Ndak ada masalah, ta' hadir neng acarana pottrana kèng karena repot dari kepentingan ngurus umat. Karena kita sebagai manossa akan diposisikan sebagai manossa terbaik, mènabi dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa amanfaat ka orèng laèn. Khairun nas anfa'uhum linnas. Pola penceramah, ta' kodhu penceramah. Pola bhindhârâ sè ngajhâr Al-Qur'an, ta' kodhu bhindhârâ. Bâdâ orang-orang yang memang sengaja ditokohkan di kampong, ditokohkan di masyarakat. Kènto rèng-sabhârâng parlona masyarakat. Ma'-semma' bân pasar. Cè' rammèna. Dhâgghâl angghep dunia laèn, ghârowa. Tor, torè, torè. Nèka sè ngadhep ka ghulâ bhâi. Ghulâ moro ka kassa', kassa' dhâgghâl angghep dunia laèn. Ampon. Wujuduhum, wujuduhunna ka'adamihunna. Adanya mereka sudah anggap tidak ada. Anu, mellè ta' patè, la'-sella' kapèkkèr, ro. Nèka, ampon. Sèttong conto, bâdâ orèng ka'dinto èkèrèng seppo bân masyarakat. Kaparlowanna masyarakat samacemma, sè mènta'a parabân, "Pènta'aghi ana' ghulâ nèka terro abhâkalna bân panèka." Ta' kodhu kèyaè. Ta' kodhu kèyaè. Bâdâ sè dhâddhi hakam. Hakam nèka orèng sè bijaksana akan menyelesaikan permasalahan keluargana orèng. Sampè' ka'dinto para rabu, kaparlowanna keluarga ka'dinto, sè ana' ka'dinto, sampè' bâktona imtihan ta' hadir. Monggo èyatorè, ndak masalah. Nèka berarti kan bâdâ asal, bâdâ alasan. Kèng mon bu' masibuk. Pas ngoca', "Tao ko' cè' rèkongnga." Sèrè sè ta' rèkong odi' dhâggi' dhunnya panèka? Èngghi napa bhunten? Sèrè sè ta' rèpot odi' dhâggi' dhunnya, jhâ' rèng odi' dhâggi' dhunnya pajhât la rèpot. Jhâ' rèng ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto odi' mènabi ghi' dhâggi' dhunnya ka'dinto bânnè tempatta bâlessan, bânnè tempatta nyaman, tempatta lesso. Orèng odi' è dhunnya ka'dinto duwâ' sè bâdâ. Nasab, adza. Itu hadis nih, Pak. Nasab, adza. Nasab nèka lesso, adza nèka nyo'-nyo'. Menyakitkan, ro. Adza. Mangkana nalèkana orèng ka'dinto, orèng sè beriman ka'dinto nalèkana sèdhâ, pas èsebbhut istirahat. Istirahat dâri ponapa? Yastarihu min nasabid dunya wa adzaha. Ila rahmatillah. Dhâddhi istirahat dâri kapennatan-kapennatan, karèkongan-karèkongan, kalessowan-kalessowan sè bâdâ è dhunnya, bân sesuatu yang menyakitkan sè dhunnya, ila rahmatillah, nojjhu dâ' ka rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus terang, mon masalah kebahagiaan, semua orang pasti akan memiliki. Rèng soghi memiliki kebahagiaan, rèng miskin memiliki kebahagiaan. Sossa padâ, rèng soghi padâ sossa, rèng miskin padâ sossa. Jhâ' sakèng ètèmbhâng bâdâ bhâng-tèmbhângnga sossa bân bhunga. Persis. Persis. Orèng soghi kowat abângon compo' sampè' 3 M, 5 M. Bhunga pas tèmbhâng kabhunga'anna, bân rèng miskin sè kowat aghâbây roma 4 kalè 5. Persis. Dâ' buwângnga. Bâdâ orèng soghi andi' otang, para rabu, andi' otang 10 M. Sossa. Dâ' remma rè, dâ' remma rè, ko' èpoter dâri apa rè. Pas tèmbhâng bân kasossa'anna orèng ta' andi' sè andi' otang 10 juta. Padâ. Persis. Tèmbhâng. Orèng soghi para rabu parappa'na andi' sèl-hasèlan, paha roko' yol-siyolan. Sè dhingghâ. Tèmbhâng Bân orèng mèskèn sè dâteng dâri ngarè', marè makanè sapè, pas ko'-roko'an yol-siyolan, pas tèmbhâk. Persis, persis. Dâ' Dhâddhi artèna ponapa? Kalau mau ditanyakan Allah itu adil apa tidak? Adil. Adil. Karena kekayaan itu bukan limpah materi, tapi yang dicari oleh orang itu apa? Sè èsarè bân orèng makè man-kaman, ketenangan atè. Lerres? Ketenangan atè sè èsarè orèng, bukan limpahan materi. "Laisal ghina an kasratil ardi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Dhâddhi orèng soghi ka'dinto bukan orang yang berlimpah materi. Orèng soghi ka'dinto sè soghi atèna. Ketenangan, ro. Nah, ka'dinto sè èsarè. Sampèyan mandhâr èparèngana tennang. Tennang, tennang. Amin, amin, ya Rabb. Dhâr èparèngana tennang kabbhi panèka. Èngghi, parèngana tennang. Jhâ' rèng-orèng ta' tennang èsoro nang matennang. Èngghi, kan? Orèng ta' tennang soro nang matennang. Orèng ta' andi' soro dhi' maandi'. Ghuru iffah. Sampè' orèng ghuru para rabu nyangka jhâ' abâ'na soghi, polana ta' mènta. Iffah. Abâ'na ghuru bisa menahan diri dari meminta-minta, gitu. Iffah. Dhâddhi tennang, wah, ya, ya, nanti wah ngoca'. Bâ'na andi' apa? Andi' kabbhi. Apa sè ta' andi' ko' ghârighi'? Wah, mala, mala, mala. Kan bâdâ orèng wah ngoca', "Mara ra sellona èbelli engko' 300 juta bân ghi' ghârighi'en." Ta' ghârèbâghi. 300 juta bân ghi' ghârighi'en. Ta' ghârèbâghi. Larang ghârighi' nèka. Larang. Dhâddhi ghân lengkap ghârighi' bân. Tubuh kita lengkap, fisik kita lengkap. Pas samangkèn ajunan ghi' bisa èpasempat, alèngghi bâdâ è ka'dinto. Maaf, maaf, ta' rèn-sarènan bâdâ è masakè'. Soghi ajunan. Soghi. Osa rajâ sokkor ka Allah. Ta' èngghi? Dhâddhi, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Mandhâr terrosa sehat. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan ghi' parèngana lanjhâng omor. Amin. Maka, nah, bâdâ makana nèka. Maka, mènabi tuan rumah ghellâ' adhâbu mator sakalangkong attas rabuna ajunan sè ampon soddhi, panjhennengngan kodhu akarettek lemma atèna. Ponapa? Jhât kodhu entar. Kodhu entar. Dhâddhi makè tuan rumah ta' ngoca'a sakalangkong, tadâ' masalah. Jhât kodhu entar. Sabâb nèka bânnè parlona Kè Ali. Bânnè parlona Kè Ali Dhofir, bânnè parlona Kè Abdul Barri. Parlona pasèra? Parlona bâ'-abâ'ân, jhâ' rèng ana'na kita. Kèng mangkèn pas tabâlik. Acora' mon bâdâ parlona sakola'an, padahal ana'na kaulâ bân sampèyan sè salameddhi. Acora' parlona kèyaè, ro, bânnè parlona bâ'-abâ'ân. Ayo. Coba, coba. Bi' kaulâ mangkèn, anu, Ghuru. Pèkkèran sè bâk-lu'-bilu', sè sèlèt-konsèlèt, Ghuru. Torè beccè' ghâllu. Èngghi, èngghi, kan? Apa? Èngghi. Nèka mon makèng parlo tong-settongnga orèng sampè' ngabi' sakèyan, ngabi'a bârâmpa nèka. Mangkana sè koca' barokah ka'ènto èparèngaghi nèng è jamaah. Anapa? Ka'ènto parlona santrè sè nya'-bânnya'an kalabân biaya sè nè'-sakonè'an bisa dhâddhi rajâ sè jâ-rajâna ghâ' mangkèn nèka. Dunia lain jân rammè. Torè, ta' parcajâ. Biaya sè nè'-sakonè'an. Ma' biaya sè nè'-sakonè'an, kè? Saponapa, kè, biaya nèka? Imtihanna. Ketua pengurus, bârâmpa ketua pengurus? Maèlang. Sombhângnga sanapa, kè? 350. Ah, 350. Mangkèn ghâllu. Biaya 350 nèka. Ghân pangghung ta' kèra ollè. La ta' osa ghi' abhânta rop-terop. Pangghung bhâi. Apa polè sè nongko' è attas pangghung nèka? Ya ghâllu, ra. Mon urusan dâ' iyâ bân aghellâ', Bu, ghi' buru mè-rammè bân, Bu. Anèka ghân pangghung, ghân pangghung ta' kèra ollè, ollè sampè' nongko' sè è attas pangghung. È kamma sè nongko' attas panggung? Èsson. Hah? Jhu' korsè. Tang kanca jâ. Yâ Musleh. Korsèna. Lampuna. Paghi' aghâbâyâ foto sè ngè-sèrèngèyan ghâruwa. Yâ ghâllu, tèghâl, jhâ' ghulâ ngoca'è ghulâ, ta' ngoca'è empèyan. Ghâruwa sè ngèr-sèngèran, no. Ghâbây banner, ah. Paghi' sound system sè rajâ ghâruwa. Pas ghi' sè èdhâ'âr panèka. Dan lain sebagainya. Jhâ' 350. Dengan biaya sekecil-kecilnya. Bener, ya? Lagi sampai menjadi acara sebesar-besarnya. Torè. Tegghu' nèng. Mangkana al-barokah ma'al jamaah. Dhâddhi kala, al-barokah ma'al jamaah. Dhâddhi barokah nè beserta berjamaah. Artèna, mon bâdâ jamaah, barokah. Mangkana dhâ'ârân sè persediaanna ghun persediaanna rèng kaduwâ, mon ajamaah bisa cokop ka rèng tello'. Tha'amul itsnain kafis tsalatsa. Wa tha'amus tsalatsa kafil arba'ah. Dhâ'ârna rèng kaduwâ cokop ka rèng katello'. Dhâ'ârna persediaan rèng katello' cokop ka rèng kaempa'. Èghâbâyyaghi nèka. Dhâddhi kèya dengan biaya murah meriah, èpadhâddhi acara yang super meriah. Ghân lampuna bâ' wah bhittong, kaulâ ta' ro-noro. Ghânèka ghânèka, sa' ter-ter-ter ghânèka. Jhâ' ghulâ dâpa' ka kassa lampu. Masya Allah, tabarakallah. Lah, èto, èto, èto. Lah, kèng sakadhâng, bâh, abâ' nganggep jhâ' mon imtihan parlona kèyaè. Lah, nèka lho. Mindset nèka harus dibuang ini. Cara berpikir seperti itu harus dibuang. Lemah, Bang. Jadi, cara berpikir itu harus dibuang. Cara berpikirnya bagaimana? Cara berpikirnya adalah, "Arèya tang parlo, karena tang ana' asakola dhissa'." Nèka. Loh, kèyaè ta' masa' ta' awè-cawè. Kèyaè nèka ghân tanggung jawab, ampon pelengngen, Bapak. Ghân tanggung jawab. Tanggung jawab ponapa? Pelaksanaan sè sabbhân malem nèka butuh kakompakan. Para ustad ghuru lempo can rèng Sumenep. Kaso, kaso, alpo'. Alpo'. Karowa para rabu tad-ustad sè bâdâ ghuru bânnè èbâjâr. Ghun èpo-sapo sè èberri' seragam. Dinara, san-mèsan sakalè. Ghun èpo-sapo sè èberri' seragam. Jhâ' la seragam napa sè nèka? Bânnè pas bâdâ bayaran tambahan. Ya' mon imtihan, ya' la bân malem tos sèketan nèko. Dhâddhi ustad kabbhi. Adâ. Kèng nèka napa? Demi untuk mabhunga para wali murid, demi untuk mabhunga wali santri. Apa yang harus kita lakukan sebagai wali santri? Take and give ini. Saling memberi dan saling menerima. Kita aberri', narèma. Ustad aparèng, jhughân narèma. Terus begitu. Kaènto terros akan berjalan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, coma, nah, bâdâ coma nèka mangkèn. Nèka la ngantang maso' ka permasalahan. Madrasah nèka, Pak. Nèka nè, sè bâdâ nè. Nèka mon ghun korang kellassa, kènèng usaha. Usaha. Ustad korang, possa' mangkèn sè dhâddhi ustad. Alumni-alumni pesantren, alumni-alumni orèng sè sakola marè strata 1, strata 2, bânnya' mangkèn, kor la kenceng. Kèng nèka mangkèn permasalahan. Ta' langkong nyo'on sapora. Mon ghun sakola, ka'dinto korang kellas, kènèng tambâi, kènèng jung-rojung. Mon ghun korang ustad, nyarè empèyan, ta' osa ka Sumenep, tan, è Dempur, yâ. È lebbheng, è, possa' ustad, kor la kenceng. Kèng mon morèd tadâ', la jârèya sè pelengngen. Nyarè ka ka'em. Nah, nèka, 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 nèka. Tegghu' nèka, tegghu' nèka. Coba, coba. Ongghuwân nèka. Mon ghun ustad, bânnya' nyarè. Mon ghun kellas, korang, ghi' bisa yâ dâlem, è mosolla, è masjid, dhâddhi kellas. Kèng mon morèd tadâ', ka kamma. Iyâ, bâ maèn hompimpa jârèya. Musleh ta' entar mangkèn pangajiân. Kèyaè panèka para rabu Kèyaè Ali Dhafir, kennèng nyandhâk bânnya' kèyaè penceramah. Panggung korang bhâghus, lè berri' korsè sabâ' bâbâ. Mon ghun kennengngan. Kèng mon sampèyan dâ' sè entar, sè bâbâ nè pas ta' entar, pas lama' kabbhi. Masa' ghulâ sè apidatoa, sè molja para lama', la iyâ. Lerres, lerres, ghi. Torè, sampèyan masa' ta' curiga? Aponapa para rasul nèka, para rabu? Para rasul panèka ma' pas èberri' mukjizat. Nèka pèkkèr. Aponapa para rasul nèka ma' èberri' mukjizat? Aponapa para wali ghuru ma' èberri' karomah? Karena terus terang, akan menjadi pemimpin di masyarakat itu, itu harus memiliki kelebihan di atas masyarakat. Sè pas ètoro'a orèng, ghuru. Nabi Musa. Ka'dinto para rabu sè èadhebbhi pasèra? Sahara-sahara. Kang tokang sèhèr, kang tokang sulap. Sè èadhebbhi. Saharatu Fir'aun. Kang tokang sèhèr. Akhèrra Nabi Musa lè pas èparèngè tongket. Bânnè tongket sabiyasa ghâllu. Sè ka'dissa' para rabu ghun pengalihan mata. Sè ca'èpon nèng Al-Husnul Hamidiyah ka'dissa', pengalihan mata. Dhâddhi talè-talè ka'dinto moso-moson ghuru, ngontallaghi talè, paddhângnga ka orèng olar, padahal bânnè olar. Pagghun talè, nyamana tokang sulap. Sè ghâdhuwânna Nabi Musa, sè tongket ka sè èontallaghi dhâddhi olar, bânnè tongket, olar ongghu, èmaem jâ la pola. Sènga'. Nèka, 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 nèka. Akhirnya apa? Mereka tunduk. Akal mereka itu akhirnya tunduk, hati mereka itu tunduk, kesombongan mereka itu runtuh pada waktu itu. Apa yang terjadi? Tidak boleh tidak, daruri sudah. Akhirnya mereka ikut kepada agama Nabi Musa, kecuali Fir'aun. Kecuali Fir'aun. Fir'aun pun di akhir hayatnya, kèng tasellem, ghuru. Akhir-akhirnya sudah hampir mengakui akan beriman kepada Tuhannya Musa dan Tuhannya Harun. Kèng Fir'aun kènto la tasellem kadâ'. Ampon la bâdâ jhânjhi, jhâ' mon Allah bhâkal narèma taubât kabulâna, selamanya bân ghi' ta' dâpa' ka ghârrungan. Mon ghâghâni jhâ' la tasellem, la dâpa' ka kanto. Ya, enno. Adâ'. Mangkana Allah sampè' èdhâbuin sareng Nabi Muhammad ka'dinto, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Nabi Sulaiman. Aponapa Nabi Sulaiman nèka ma' jhâjâ? Nabi Sulaiman ma' soghi. Sampè' Nabi Sulaiman kènto andi' du'a, "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." "Rabbighfirli," sapora'aghi dhâlem. "Wa habli," malar moghâ ajunan aparènga onto' dhâlem. Mulkan, sèttong kakobâsaan karaja'an, la yanbaghi, sè ta' patot, sè ta' pantes, li ahadin, onto' sèttong-sèttongnga orèng, min ba'di, samarèna dhân kaulâ. Nyo'ona parèngè kakobâsaan sè ta' patot èkaandi' orèng samarèna dhân kaulâ. Mon bâdâ rèng jhâjâ, jhâ' sampè' bâjhâjâ'ân bân dhân kaulâ. Dhân kaulâ sè lebbi jhâjâ bân mereka. Mara, kènè' du'a ampos kènè'. Mon bâdâ rèng soghi, jhâ' pasampè' marèna dhân kaulâ ka'dinto, salastarèna abdhina, bâdâ orèng sè soghiyân bân abdhina. Ajjhâ', gawat du'ana. Kenapa Nabi Sulaiman kok sebegitunya? Mosona ta' ghung-tangghung, kè. Rèng binè' raddhin panguwasa soghi, Balqis. Sènga' lho. Mala pola. Oh, iyâ, adâ', Pak, tundhu. Kesombongannya Balqis ka'issa' runtuh. Waktu ka'dinto Nabi Sulaiman èkèrèmè emmas, can pangara malè ko'-nako'na Nabi Sulaiman, koro. Ternyata dâpa' ka dâlemma Nabi Sulaiman, emmas koro sè bâdâ para rabu, tidak ada harganya. Kenapa? Karena ka'issa' ngangghuy talam aèssè emmas, èbâghi ka Nabi Sulaiman. È dâlemma Nabi Sulaiman, pè-sapè koro èkalongè emmas. Pas bo'-gembo' koro, emmas kabbhi. Ya, nalèkana neggu' sapanèka nèng carèta, atolès nèka. Awo, apa rèya iku? Wah, emmas kabbhi, berarti emmas è dinna' rè tadâ' ghunana. Akhirnya apa? Kesombongan. Lah, ketika sombong sudah tidak ada, maka ajaran yang disampaikan oleh utusan-utusan Allah itu akhirnya masuk dalam hati mereka. Kenapa? Karena sudah runtuh kesombongannya. Maksudnya dâremma? Kaom malè ngèdingngaghi. Artèna kaom itu, masya Allah, pajhât èkabhuto. Jhâ' wong matowa ta' patè endâ' ka kaom, tolos, celleng molos ongghu jhâ' pola. Mangkana Buya Said Muhammad bin Alawi, ka'dinto neng dâlem sala sèttong maqalana, orèng sè andi' èlmo ka'dinto usaha andi' ittisa'us sudur, ittisa'us sadri, lega dâdâ. Maksudnya ponapa? Sambila ngalaèn. Anapa ma' ngoca' sambila ngalaèn? Asabâb para rabu, orèng sè èadhebbhin panèka rèng-orèng awam, sè ka'dimma mènabi sè ngadhebbhin rèng awam, mènabi ta' ghâlegghâ dâdâ ongghu. Ka'dinto ta' kèra ètoro', bhunten. Ma' bisa, kè? Ta' langkong, nyo'on sapora. Rata-rata orèng sè ta' andi' èlmo ka'dinto neng Tanbihul Ghafilin èsebbhut cengkal. Cengkal. Ampo ghighir, ghighirrâ ghuru ta' tao ka kennengngan. Cengkal. Èadhebbhâ ghighir kèya, jhân ghighir. Mangkana Nabi Muhammad ghuru bânnè kèng ta' engko', tarètan. Ma' ngoca' Nabi Muhammad tako'an ghi' berarti kèng ta' toman ajhâr sejarah. Engko' Nabi Muhammad. Ma' ngoca', mona perrang ghâruwa Nabi Muhammad selalu berada di depan, sahabat bâdâ è bingkèngnga Nabi Muhammad. Ma' èpakè koca' ta' engko'. Pas sampèyan ma' ngoca', "Anapa Nabi Muhammad ma' la ngalaè?" Nah, itulah akhlak. Karena mengalah itu bukan berarti kalah. Mengalah itu berarti dia akan menang pada suatu saat. Dhâddhi padâ bân orèng apenca' ghâruwa mundur, ghâruwa bânnè kèng tako', kèng ngator strategi. Dhâddhi mundur ngator strategi. Ghi' makowat apa, jân siku-siku. Kuda-kuda. Ghi' makowat kuda-kuda. Paghi' mèkkèr, è ka'emma sè èantem kadâ'. Apa èsapoè bâbâ dhi? Apa langsung ètendhang, apa merè kacangkem kan sanèka. Dhâddhi bânnè pas kodhu maju terros, suatu saat kita memang harus mundur, harus berpikir, kira-kira abâ' rè nokola dâ' remma sè nyaman. Kan dâ' nèka. Nabi Muhammad mundur itu bukan takut, tapi ngatur strategi. Satu, memang akhlaknya Nabi Muhammad begitu. Mon kèng ngocola kaangkowan, dhuju' rèng teman setianya Malaikat Jibril. Labân. Ro tawa, entar bisep-bisep. Buktèna napa? Perang Badar. Perang Badar nèka bânnè urusan sabiyasa. Sè èpatoron sareng Allah ketika Perang Badar, malaèkat nèng. Dâjâ malaèkat amoso bân manossa. Ghemmet. Pasukan Islam nèng 313. Mangkana rata-rata amal-amalan, ca'-bâcaan, ca' montro mandiyâ mengikuti jumlah itu. Pas 313. Dhâddhi maca Nawawi 313 mandi. Polana ghini sabitongna syuhada Badar. Pasukan Badar. Sè laèn mosona aèbuwân, lobâr èbuwân. Èpatadâ' sè 313. Anapa? Bâlâ tentara. Pah, malaèkat sè toron. Mon urusan malaèkat, ya, apa, laèn rembhâk, rè, kè. Laèn rembhâk. Tèngghi, kan? Èngghi. Mangkana, torè, ghulâ bân panjhennengngan jangan pernah patah hati, patah semangat. Orèng lebbheng bârâ' nènga, makè la dhisa nga' kanto. La nèng ghunong, di atas ghunong nèng kanto. Jangan pernah patah semangat. Karena dari gunung akan menjadi peradaban besar. Mekah. Sanggup bânnè ghunong Mekah. Anè nyamaè Bekka ghâruwa. Bâdâ sè adhâbu Bekka nèka kan tana sè èghâlina ghâruwa. Bâdâ sè adhâbu Bekka nèka tempat rèng nangès. Cem-macem, nah. Ghunong, ghunong. Jebal. Tapi tempat dari situ peradaban Islam muncul, muncul, muncul. Sampai dâpa' ka lebbheng bârâ'. Sampai dâpa' ka kanto. Kan dari Mekah, dari ghunong. Sala cora, wadi. Kan cora, ghuru. Nyellem. Ka'bah kan nyellem. Kan mon entar ka Ka'bah dari Masjidil Haram bânnè ongghâ toron. Kan nyellem, ghuru. Mangkana ghu'-lagghu' jân mon kassa' ècabut, Ka'bah ghuru ècabut, kiamat kabbhi. Bujellâ ghuru èkowa. Tapè ghi' tennang, ma' cora' jân koko masih Ka'bah cora'. Ghi' abit kiamat berarti ghi'. Abit kiamat. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, kita itu begitu. Jangan patah semangat. Dari tempat ka'dinto, sèra onèng dhâggi' akan tumbuh tokoh-tokoh besar di nasional maupun di internasional. Amin. Apa? Para rabu. Indonesia nèka ndak bisa diremehkan. Ulama besar terkenal-terkenal lambâ' bânnya' dari Indonesia, kè. Gampang, ya. Syekh Nawawi bhunten. Ya, Syekh Yasin Al-Padangi. Nèka internasional, para rabu. Internasional. Jadi ulama besar di Mekah. Ta' kong-tangkong. Indonesia. Indonesia nèka barokah. Barokah nèka. Madhurâ, barokah. Barokah. Ma' sapanèka, ghi. Ada berapa ulama yang tersebar di Nusantara ka'dinto, sè tombuna dari Madhurâ. Kamma? Tombu dari Syekhona Kholil Bangkalan. Tombu dari Syekhona Kholil Bangkalan. Sampai organisasi terbesar, organisasi terbesar Nahdlatul Ulama, santrè Syekhona Kholil. Mangkana ka'dinto, bismillah, ngèrèng. Ghulâ bân sampèyan jhâ' patah semangat. Wahai orèng Lebbhâng Bârâ'. Kèng jhâ' rok-èrok. Ambu cong sakola mayu lako bhâi. Ini kan rok-èrok nyaman. Mongghu nyarè èlmo jârèya ghu-lagghu' bisa. Can sèra. Apa? Kan orèng nyarè èlmo nè molaè dâri locot embanan sampè' matè, Kèyaè. Èngghi, ghâruwa maksoddhâ, jangan pernah kita selesai mencari ilmu. Ghâruwa para rabu ghulâ bân sampèyan kodhu abâ' seppo'-seppo'na pagghun palebur ngajhi. Hanya begitu. Tapi kalau efektif belajar mon la seppo ta' bisa. Mon ngajhi panjhennengngan pas mondhuka polè neng Annuqayah, ta' kèra tarèma. Lopot la. Lopot. Ghân bilâ orèng sè efektif ka'dinto? Efektif ka'dinto ghân bilâ? Sebelum abâ' andi' kesibukan. Mangkana kalimatta, "Tafaqqahu qabla an tasudu." Bâdâ sè adhâbu, "Tafaqqahu qabla an tusawwadu." Ayo nyarè èlmo aghâma empèyan sebelum empèyan diangkat menjadi pemimpin. Kapan pemimpin itu? Sè andi' keluarga itu kan pemimpin. Bân ta' kodhu dhâddhi patèngghi, can rèng Jhâbâ, ta' kodhu dhâddhi kalèbun pamimpin. Ghân andi' keluarga pamimpin. La andi' bunto', pon. Ghân andi' binè bâlâ pamimpin. Jhâ' abâ' la ta' patè kennèng jhâlânan la andi' binè. Amaèna dom lem-malem. Cè' malem. Telpon. Molè. Ngoca' apa? Apa cangkoy? Ya kan cèng lambâng. Positif. Positif. Mangkana mon napa sè èkoca' bân sè binè, dhâddhi pagghun. Mon èkoca' sè lakè' belum tanto dhâddhi, mon sè binè ta' setuju. Nè kan? Bu-ibu ro, sè dunia lain. Karowa mon pas ngoca', "Tang ana' marè lulus SD, pamondhughâ." Sè lakè' pas ngoca', "La," dhâddhi pagghun. Dhâddhi, "La, ko' ta' setuju mondhuk." Sè binè pas ngoca', "Mondhughâ." Ta' kèra ta' dhâddhi, dhâddhi. Sè binè pas ngoca', "Apa ca'na engko' bân sè rono, ro?" Ngoca' apa? Mon sè lakè' ngoca', "Tang ana' bi' engko' marèna SD, pamondhughâ." Sè binè ngoca', "La, ko' ta' setuju." Ta' dhâddhi. Ta' dhâddhi. Mayu mangkè tarowa napa? Sè lakè' ana'na mondhuk bân sè binè mondhuk, la mondhuk. Ta' pernah ana'na. Sè lakè' mènta aèng jhâpa. Mènta aèng barokah ka kèyaè, malè ana'na pernah. Sè binè makalowar lemari. Ana'na lè pakalowar lemari, mayu ambu, wa ambu. Orèng sampèyan bhâi-bhâi nabi acabis ka kèyaè ghâruwa, cabis ka kèyaè. Mon sè binè kalowar kaadâ' bhâi telpon, mayu sè molèya. Sè lakè' pas ngoca', "Anu ta' langkong, yâ, binè ampon kalowar." Coba bâlik. Coba bâlik. Sè binè bâgi tor-mator ka bu nyaè, ghi' abit. Sè lakè' la kalowar kaadâ' bâ telpon. "Mayu engko' la ghellâ'." Neng-neng ra ghellâ'. Neng-neng. Ghâruwa, sajilbab ghâruwa. Mon ècapo' ghânèka sampèyan. Mangkè mas-lemmes ghânèka. Mon ghi' sattar lambâ' adhâbu bâk-bâlâkka lambâ'. Maodi'ân sè matè, mamatèyan sè odi'. Kè Sattar lambâ'. Kèng bânnè ghulâ Kè Sattar, kèng la almarhum. Sampèyan ta' osa ghighir ka ghulâ. Jhâ' Kè Sattar sè adhâbu lambâ'. Èngghi. Makè mes-lemmes ghânèka kok lambâ' Kè Sattar karo adhâbu. Kè Sattar dimma adhâbu, dhâbuna karo anu karo to'-malto' kèng nyellet. Nyellet mon Kè Sattar. To'-malto' dhâbuna kèng nyellet. Èngghi. Èli-bâli. Mon matè syahid, pastè maso' sowarghâ. Kèng mon syahid matè, èli-bâli karo. Ghulâ bi' enga' bi' Kè Sattar. Kè Sattar ini luar biasa, can. Mon syahid matè, apa can kalakoanna? Yâ la maso' akal, ta' èngghi kan? Maso' akal, alhamdulillah. Paham, Bu? Apa? Bung-kembungan jadi. 5 menit lah. Ini, ayo. Lanjut, ghi? Si, ajhâr lebâ' khosor. Ajhâr lebâ' nyambung. Jadi, marèn ghulâ san la toron, ghighir gini. Ghellâ' ghulâ parappa'na bhâta ta' èkèdingngaghi. Iyâ la, kan. Èngghi. Orèng dhâng-madhâthâng, dhung-matèdhung, san la toron, ghighir gini. Wis. Mungkin kita akan membahas cerita lain tentang masalah pendidikan. Pendidikan ka'dinto para rabu, sè bâdâ neng Al-Misbah ka'dinto, dari tingkatan-tingkatan, mulai dari tingkat bâbâ nèka bâdâ MTS, bâdâ MA, bâdâ MA. Sobung, sampè' MTS, ghu'-lagghu' dhâr bâdâ MA-na. Ka'dinto para rabu, dari pendidikan terbawah, dasar, nèka ternyata ghânèka sè èangghuy. Bilâ la mahasiswa itu adalah pengembangan èlmo sè bâdâ. Kènto, jhâ' arep ghu'-lagghu' bhâkal sekken èlmona pottrana panjhennengngan sampè' ka attas, ka attas, ka attas. Jangan harap. Karena ka'dinto sè dhâddhi dhâsar. Yâ, mon neng anu karo kan bâdâ aslu, bâdâ al-aslu, bâdâ al-far'u. Al-aslu ka'dinto pondasi, al-far'u ka'dinto cabang, pondasi ka'dinto sè ètongko'en, far'u ka'dinto sè nongko', sè nènga. Mon neng è dâlem, mon neng dâlem keluarga, aslu nèka eppa' embu', far'u nèka na' poto, ranca'. Bhungkana nèka orèng seppo. Ah, orèng seppo. Ranca' mon ghi' asambhungnga bân rèng seppo, ghi' terros lebur ngabdi ka rèng seppo, atoro' dhâbuna rèng seppo sè anyama ranca', ka'dinto bhâkal abuwâ. Kalabbuwâ. Terros abuwâ. San la abuwâ, bisa bermanfaat kaangghuy abâ' dhibi', keluarga, bân bisa dimanfaatkan bân orèng laèn. Nah, è Mekka nèka pembahasannya fokus cuma sèttong, Pak. Sèttong. Coba ajunan tèngghu. Apa fokusnya Nabi Muhammad di Mekka? Tarèng ngajhâri tauhid. Tauhid. Kadhi ponapa abâ' ka'dinto bertauhid kepada Allah sè bhendher? Mantep akidana. Kemudian setelah 13 taon mantep, pindah ka Madinah, karè ros-nerrossaghi. Bangonan bhâi mon lantai tello', sè berrâ' biayana lantai sèttong. Sè ngècor, sè dhâri bâbâ corna harus sekian. Pas terros kemudian kabâ'ân kodhu kabâ' rajâ. Polana nong, Pak. Sandhâ' ka attas, katarèng karè majhâlân bhâta. Terros karè majhâlân bhâta. Gagal. Ah. Sanèka para rabu. Sami jhughân, mon orèng tauhid la mantep, napa bhâi sè nongko' ka abâ'na ghâruwa? Kowat. Kèng rata-rata samangkènan nèka konslet nèng è tauhid. Kemantepan atè tentang kekuasaan Allah ka'dinto, kènto bânnya' konslet. Bâ iyâ, iyâ mon iyâ. Dâ' iyâ, ro. Kan mangkana ca'-bâca'an mangkèn ta' patè mandhi. Bânnè kèng dhâri ca'-bâca'anna. Tapè energina ca'-bâca'an nèka para rabu akhirnya redup oleh karena orang yang membaca itu keyakinannya sudah tipis. Kèyaè adhâbu, "Iyâ arè bâca, rè." Mandhi rèya, arè bâca. Pas ngoca', "Iyâ ka kèyaè." Mon ka engko'. Ambu la jhâ' amallaghi la ta' kèra mandhi, wa. Manyarè lako. Jhâ' rèng kènè' sè èbitong yakinna nèka. Kan mon na'-kana' pondhuk, Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Kan nèko. Dhâddhi na'-kana' ngodâ ka'dinto dârâjhâddhâ tèngghi ta' tèngghi berdasarkan keyakinannya. Sapa orèng sè ta' andi' keyakinan, ta' kèra manfaat. Bâ' orèng sè nompa' sepèda la dâpa' ka Mekka, kor kan kècè' yakin, kèng mon ta' yakin, rento è jhâlân, ka. Èngghi, kan? Awa èngghi. Dhâddhi sampèyan mon ngodâ yakin-yakinna, sabbhi beccè' sepèdana. Torè pas mangkat. Pas ngoca', "Abah, ambu ghân bâligâ, kè." Jhâ' mangkat, pon. Berarti la ta' patè yakin. Kan sanèka, kan? Empèyan nèka mangkèn hadir ka kantor nèka, jhâ' rèng empèyan nyanggep èthèng. Ghun è dinna'. Kadhâpa', yakin, ro. Ghun dâ' iyâ. Kan orèng mon andi' musibah nèka can apa can pangangghep, kè. Mon èangghep rajâ musibana, berrâ' nèka. Mon èangghep pes-tepes, jhâ' ghun dâ' iyâ. La paparèng dâri Allah. Yâ, dâ' apa? Korang rajâ musibah yang terjadi kepada Nabi Muhammad. Tapi mengapa Nabi Muhammad kok tidak putus asa? Karena menganggap itu sudah mon la paparèng Allah, ghi' adâ' remma'a. Jhâ' orèng la andi' bâgiyân bi' dhibi' sèbâ. Èngghi, kan? Èngghi. Empèyan ècapo' kanto, ècapo' tel-ghâtel. Mon èangghep musibah rajâ, pelengngen empèyan ta' ngèdhâ tèdung. Mon pas tol-tol ta' glowing polè. Mon pas ètemmo bân orèng rèng ko' kèr-kèr. Tapè bangun, can. Yâ, jhâ' ghun la tel-ghâtel. Sabâdhân la jhâ' iyâ, ompama. Yâ, biya', nang-tennang. Lah, yakin nèka luar biasa. Lah, yakin nèka mangkèn sè ta' patè bâdâ. Anu, ro, tepes, ro. Ngoca' ka sè binè', "Mayu ra lè, ana' nèng tello' rè korang. Arè-marè mon mondhuk kabbhi pas seppè. Ngandhungnga polè." Can sè binè', "Èpakon apa èko?" Lah, rèya. Kan yakin la ta' patè bâdâ. La ngantang meragukan tentang kekuasaan Allah. Èngghi kan? Oh. Èngghi. Torè bismillah. Èpadâteng bân Allah. Malaèkat-malaèkat ta' bersayap, ro. Insyaallah èpadâteng bân Allah. Kor sè pentèng ghulâ bân sampèyan ya, yakin. Yakin. Pas sakola polè, lulus dâri Al-Misbah, pas sakola polè ka Aliyah, pas mondhuk, pas kuliah, mon parlo pas S3, mon parlo pas bâdâ sè profesor. Ya. Enjâ' ko' ta' nganggo anu sakola formal. Èpasalapa sakalè, èpaalèma sakalè, bi' engko' pas èpasalapa sakalè, sabâ bi' engko' è Sidogiri, sabâ bi' engko' è Ploso, ompama. Èsabâ bi' engko' nèng Al-Is'af kalabâ'ân, la pas pakètab sakalè. Ya, ya torè. Jhâ' ghung-panangghung, ro. Mon panangghung padâ bân angghâ rowa. Ngabbher ta' tèngghi, acorek ta' dâlem. Èteppak bân orèng. Nah, perrèng bhâi mon panangghung, lemmes ta' lemmes, ghârrâ ta' ghârrâ, ghâbây napa? Hah? Ta' profesional, ro. Sè bânnya' ta' profesional nèka napa? Sèttong ta' yakin, nomer duwâ', lebur nèro lakona orèng, padahal lako kennèng tèro, rejekkè ta' nèng tèro. Pola nga' rowa bâjâ, èko. La ngallè, la jhâ' ta' hasèl. Pola rowa bâjâ, èko. Apa? Sènga' panjhennengngan mon kèng jhât pas masèttong ongghu nèng profesional, ghâghâ, mè. Didukon, Pak. Profesional sakalè, Pak. Apa? Soghi mala pola, mè. Bisa mabârâs orèng sè ta' ghenna ghâruwa, orèng di profesi kakè. Penceramah belum tentu sukses. Sè asal ta' abhâjâng, pa' abhâjâng, penceramah belum tentu sukses. Tapè mon orèng mandhi, sukses nè. Sukses. Anapa, mèyan? Anu, Kèyaè, abdhina andi' masalah. Wah, jhâ' ta' abhâjâng. Ta' bisa. Coba abhâjâng. Nèko, bherri'na ca'-bâca'an. Mon ta' mandhi ghâdhiyâ bâli polè ka ghunto, èghântè'na bân bulâ. Yâ, kor pabâddhi ongghu nè. Mon apa engko' ongghu, pas sukses ongghu, ta' rèng dhi-budhina pas abhâjâng. Oh, dâ' iyâ, ro, yâ. Yâ, mon ta' mandhi, nyerrop aèng matè, mah. Yâ, dâ' rèng abâli polè. Jhân sara umpama, mècet pas potong kabbhi umpama. Ta' bisa, bhunten. Torè, profesional kaulâ bân sampèyan. Na' poton nèka, nèka santrè ghi. Ustad, nèka tad ustad nèka. Alhamdulillah, dhâr barokah manfaat. Nèka tad ustad nèka. Dhâr, tan. Kompong bâdâ imtihan, dâ' imtihan tadâ' napa ghânèka, tan? Dhâr, dhâr, dhâr. Solat rokon, patèrès karowa. Nah, alhamdulillah. Torè, tan, jhâ' ngabâs ka kaulâ, tan kaulâ. Masa kaulâ bâ' aroko aja apidato kaulâ. Ini dâggi' san la toron. Torè, tan, kesempatan. Kopi, pasirut, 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 Pak. Panos. Sudah, iya, Pak. Padâ bân orèng lambâ', bâdâ rèng atanya, rèng atanya, anu, "Aponapa mon bâdâ orèng khoso', ma' pas dulu, 'Allah, illallah, la ilaha illallah, Allah.'" Jawab meneng, "Arapa mon orèng ngènom kopi mon nyaman ma' dulu?" Ta' la padâ bhâi. Itu urusan rasa. Kan dâ' iyâ, ghi. Kan mon teppa' ka cè' nyaman, dulu gidren dâ' iyâ, kan. Bân jhâ' pèkkèran jhâ' man-dhâman, man, yu. Karna akliyah èporo pabis kan ta' endâ'. Akliyah, apa parappa'na akliyah, Rasul ambu poro pabis ta' endâ'. Pagghun, pagghun akliyah. Jhâ' nyaman akliyah. Itu urusan rasa. Jhâ' rasa ètanya'aghi. Ta' bisa, rasa itu ndak bisa dibicarakan, kecuali harus merasakan. Bener, bener, ghi. Iyâ, mon ta' akabin acarèta bab perkawinan, dhi. Jhâ' ghi' ta' tao permasalahan perkawinan. Orèng akabin bilâ sè tao. Bener, ghi. Èngghi mangkana. Ta' tao dâpa' ka Mekkah, pas nerrangngaghi Mekkah. Conto. È Mekkah nè bilâ sè dâpa'. Èngghi mangkana. Iyâ, mon ghun ca'an-ca'an, ro. Iyâ la, kan. Èngkèta mènganèka. Iyâ, mon tao umroh, jhâ' Ka'bah nga' nèka. Ka'bah nèka posisi nga' nèka. Bâdâ rukun Yamani, bâdâ rukun Iraqi, Syami, bâdâ rukun Hajar Aswad. Iyâ, la tao. Iyâ, Pak, buru ka bâdâ. Bâdân ghulâ ta' tao ka Jogja, bân ta' Jogja, maca sako. Jogja ini bilâ sè dâpa'. Kan Nabi Muhammad sampè' meruntuhkan pamikiranna orèng sè nyangka Isra Mi'raj nèka hayalan. Karena akhir Nabi Muhammad, apa ya, meruntuhkan kesombongan mereka ini. Sè ta' parèksanè. Embiyan dâpa' ongghu ghi ka Palestina. Èngghi. Ka Masjidil Aqsa. Èngghi. Coba carèta'aghi. Labângnga Masjidil Aqsa nè bâdâ sakèyan. Posisi nèng kanto, nèng kanto. Cè' detail la. Iyâ, pas neng-neng. Arè mon ta' dâpa' ongghu, ma' pas bisa carèta dâ' iyâ. Adâ'. Mangkana Isra èngadâ'aghi tèmbhâng Mi'raj. Isra ka'dinto ponan hal yang nyata, bisa paddhâng ka mata. Sedangkan Mi'raj adalah sesuatu yang gaib. Mangkana jhâ' bâlik, jhâ' peringatan Mi'raj Isra. Jhâ' bâlik, jhâ'. Tapi peringatan Isra Mi'raj yang nyata dulu. Kalau yang nyata itu sudah dianggap benar dan ternyata terbukti, berarti makè sè Mi'raj tidak boleh tidak harus kita terima. Ka'dinto para rabu. Allah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, palèng akhèr, kaulâ polana andi' kolom istighasah mon malem Jum'at, kol 12 èdhântè' orèng è compo'. Aèbuwân sè hadir. Makaèn sè mimpin bâdâ kantong. Kaulâ jhât parjhânjhiyân sareng kèyaè. Sènga' kè pabâri' kè. Siap. Alhamdulillah, mangkèn ternyata ampon para' 10.30. Ka'dinto 10.30, 11.30, enten ghi' kajhâbhâ, insyaallah. Ka'dinto para rabu, palèng akhèr, kaulâ matora ka eppa' bân embu' sè bâdâ, ghi, mènabi pottrana panjhennengngan soro ngormat ghuru sè bâdâ kènto. Sip. Soro tao, soro ngastètè dâ' ka ghuru sè bâdâ. Sip. Ghânèka jhât bhâghus. Ma'lè manfaat barokah. Kèng ta' langkong mator ghâlânon can rèng Bhângkalan. Nyo'ona pangapora sè sobung bâtessèpon. Eppa'an bân embu'en jhâ' bur-lebur arasanan ghuruna pottrana. Nèka bhâkal ngorangè kabarokahan. Mayu molaè mon èsep ka dârè kana. Embiyan ma' cora' ngètèk sanèka. Ma' sapanèka, karena kita itu sudah di-handle. Tugas ngajhârin ana' nèka bânnè kèyaè, bânnè ustad. Tugas ngajhâri ana' nè rèng seppo. Kan tugas rèng towa ka ana' nè napa? Ayyuhsinasmahu. Bâdâ sè maca ayyuhassinasmahu. Kodhu aberri' nyama sè bhâghus ka ana'. Wa ayyu'allimahul kitabah, ngajhârin Qur'an. Nèka rèng towa nèka. Wal adabah, bân ngajhârin tata krama. Nèka. Dhâddhi sè ngajhârin tata krama, sè ngajhârin Qur'an, nèka bukan tugas guru, tapi tugas orang tua. Kemudian karena orang tua menganggap bahwa dirinya tidak mampu, sebab satu, faktor kesibukan jân sè ghellâ', atau kèng karena bu sibuk. Dua, abâ' kèng ta' tao jhât sè ngajhârna karena ta' andi' pengetahuan, tidak punya skill, tidak punya keterampilan, maka pas èparèngaghi ka guru, "Nyo'ona ajhârraghi ka'dinto." Maka berarti dhân kaulâ bân panjhennengngan punya hutang budi dâ' ka guru. Berarti mon punya hutang budi, tata kramana jâgâ, jhâ' bur-lebur arasanan guruna pottrana karena bhâkal ngorangè keberkahan. Sanèka ghi? Ah, mon nga' nèka sampèyan enggak. Dhâddhi, mon parlo sampèyan sanèka, Bu. Halo. Sampèyan nèka, mon bâdâ rèng asan-rasan ghuruna ana'na, ghuru. Ocol mal-amalan, ghulâ andi' mal-amalan, Bu. Mandin. Nèka baca, bikan. Nèka mon èbaca bân sampèyan, Bu, mandhi, Bu. Empa ngoca' sanèka. Iyâ. Encan kè anu ro dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bikan. Bikan dâ' ta' tao. Tao, ta' tao. Bikan, ya. Mandhi jârèya, Bu. Samangkèn nèka, orèng sè ngoca'a ta' tao nèka malarat mangkèn, sè bânnya' nè oma taowa. Padahal ta' tao. Bhender? Parocot pajhât iyâ, roy. Bilâna sè tao. Sènga' la, sènga' la. Nèka mon pas sampè' urusan sè fundamental, bisa-bisa ghulâ bân sampèyan harus èpeccot 80 kalè. Contona napa? Menuduh zina kepada orang. Qadzaf itu. Arowa selingkuh. Jâgâ jâ' oma taona rè. Mana, mana, mana? Sampèyan ambuin jârèya. Mon ongghuwân, dah, wah. Arowa, mon èbâlâi. Alhamdulillah, ètemmo bi' ko' la. Berarti jhât abân tao engko'. Arè mon ngoca', mon ongghuwân, ra. Wa, la, mara. Alhamdulillah. Arèya, ya, tokang bhântana ternyata. Sala toju' bâk ngadâ' bâ'na. Ètemmo la bi' ko' mon satèya la. Arèya, mano. Sèngko' ta' helap sacerama. Ta' osa nyarèyaghi polisi langsung. Mon ongghuwân, wah. Ghânèka kan malèng padâ bân mabellâ cèthak ghânèka. Kalangkong. Coba ngaèngan lambâ' ghâllu manè. Bâdâ orèng mator, "Mon ongghuwân nèko." Jhât lambâ' bâdâ sè adhâbu, "Mon ongghuwân." Iyâ polana ongghuwân, jârèya bâ'na nyama ghibah. Mon ta' ongghuwân, jârèya nyamana menuduh. Èko dhâbuna Kanjeng Nabi. Arowa, leddhu. Mon ongghuwân. Bâdâ sè cè' masoccè. Ya, ya, èdingngaghi, ya. Bâdâ sè cè' masoccè. Jhâ' bhânta orèng. Dhusa. Kowa. Budina mojhu, jân sè buru, paleddu. Mon ongghuwân. Engko' ngatao'en. Sè bisa embi jârèya ko' ngatao'en. Mon ongghuwân, nèko. Pas sè towa pas ngoca', "Bârâmpa kalè bâ'na ngatao'en?" "Apa? Lebbi mon lèma kalè." "Engko' bân arè," èkowa. Ya sara'an polè embu'en jârèya. Kastowa ngaran. Ta' ngèdhâ tèdung jârèya dhâggi'. Ma' talocor ko' kakè Musleh ko'. Menunggu, duh. Ya Allah, ma' pojhur ta' neng dinna' ko'. Ècapo' panyakèt monongguwân, jadi mana kiamat ko'. Duh, ya Allah. Alhamdulillah, sakalangkong, Mbak, sakalangkong. Ya Allah, ècapo' tangkep malem Jumat, bân, Mbak. Monongguwân. Alhamdulillah. Demikian yang bisa saya sampaikan, berakhir dengan monongguwân. Ternyata nèka nyaman nèka, YouTuber karè aberri' judul lagghu' Monongguwân. Engko' nemmo judul bâkkun. Dhâddhi, ceramah Kè Musleh Adnan di Lebbeng Barat, pas judul paraja, Monongguwân. Monongguwân, wah, berri' tanda tanya paraja. Monongguwân. Nyaman, jadi lagghu' rè, Mbak, arè bhâkal dhâddhi trending topik lagghu' rè, Mbak. Bâsaghi mon ta' parcajâ, mayu tampèlan. Trending topik lagghu' rè. Arè ghulâ lagghu' rè èbâ-sabâ, pas ngoca', "Monongguwân." Neng irung bârung, no. Kè Musleh rabu manem, iyâ, Pak. Apa sè bahas? Monongguwân, deh. Arè berarti, dhâddhi molaè ghellâ' engko' apidato, ternyata judul bâdâ è budi, rè. Alhamdulillah, berarti Musleh Adnan berceramah neng Al-Misbah, judul Monongguwân. Kalangkong ko' èberri' judul. Duh, alhamdulillah, lebur monongguwân. Cè' cocok. Cè' cocok. Dhâr, Tan. Ollè ta' ècapo' monongguwân kènè, man. Apa? Saka'dinto korang bân langkong nyo'on sapora. Bân insyaallah ampon dâpa' sanu ghi. Dâpa' ampon. Dâpa' sajjhâm ampon. Napa ta' dâpa', bân? Kan la bahas monongguwân polana menarik, pas ta' dâpa' ghellâ' bân abhâta kadhibi'. Dâ' iyâ rèng binè'. Sala ngolosot ghighir. Monongguwân. Allah, lebur ko' neng dinna'. Nemmo bhâi sè kabânta. Demikian yang bisa saya sampaikan. Pasèra du'ana, ya? Abdina. Èngghi, ya monongguwân, mayu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم واحفظهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.